Ih hnoi mbuo aengx borqv jienv hoqc taux orqc, Janx nyei waac heuc theologies, hiuv Tin-Hungh fai sienx fim nyei gorn-ndoqv. Ih hnoi se benx da'ziepc ginc orqc, part 10. Ih hnoi nyei hoc-dauh mbuo juangc jienv hoqc taux Janx nyei waac heuc ecclesiology, fai jiu-baang, fai orqc, fai gorngv doctrine of the church. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nyei wuov, Matv^tai Sou 16 zaang 17 yiemc taux 18 yiemc. Matthew chapter 16, verse 17 to 18. Mbuo buatc orqc, naaiv naaic Yesu naaic taux gorngv naaic gaax ninh sai-gorx mbuo, ninh se dongh haaix dauh. Liuz wuov zuqc hnoi Bide orqc dau gorngv orqc, Yesu Giduc se dongh ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh. Ninh hnangv nor dau Yesu Giduc liuz, Yesu hnangv nor gorngv, Yesu dau, Yo^han nyei dorn, Simon aah! Meih gengh orn-lorqc aqv. Naaiv maiv zeiz haaix dauh baamh mienh mbuox meih, se yie nyei tin-dorngh Diex ganh bun meih hiuv duqv, hiuv hnangv. Yie ziouc mbuox meih, meih se Bide. Yie oix liepc yie nyei jiu-baang yiem naaiv norm la'bieiv gu'nguaaic. Daic nyei qaqv yietc liuz maiv haih hingh jiu-baang. Yesu ganh gorngv ninh liepc jiu-baang. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux laengz zingh Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv, Zaangc Diex, laengz zingh meih. Meih liepc Cross Point Mienh Baptist Church daaih yiem naaiv, bun yie mbuo haih juangc jienv buoqc zaangc meih. Naaiv se meih nyei jiu-baang, meih ganh liepc daaih. Meih zoux yie mbuo nyei Ziouv, yie mbuo zoux meih nyei sin hnangv, Zaangc Diex. Tov Singx Lingh ih ndorm dorh yie nyei nzuih, dorh yie nyei za'baengx gorngv nyei, mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun haiz nyei mienh haih mv daan gorngv haih duqv hoqc, haih hiuv, haih haiz hnangv, mv baac haih dorh jienv mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc, weic bun ninh mbuo gauh zuangv meih, gauh hnangv meih camv jienv faaux, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Jangx jienv orqc, mbuo duqv juangc jienv hoqc taux gorngv hoqc hiuv Tin-Hungh fai theology fai sienx fim nyei gorn-ndoqv orqc. Naaiv ih hnoi benx hnangv yie gorngv nor da'ziepc ginc, part 10. Mbuo hoqc taux nyei hoc-dauh Janx nyei waac orqc, Janx-Meiv-Guoqv waac gorngv ecclesiology fai gorngv the doctrine of the church. Mv baac Janx-Gikc waac naaic ekklesia. Ekklesia naaic maaih eix leiz gorngv heuc cuotv daaih nyei mienh. Heuc cuotv daaih mienh orqc. Wuov zuqc hnoi mbuo buatc taux camv nyei, mbuo haiz mienh gorngv taux orqc, church fai jiu-baang mbuo nyei waac orqc, mbuo naaic gaax mienh, church fai jiu-baang naaic haaix nyungc nor, maaih deix mienh dau gorngv naaic dauh ziex nyungc nyei waac. Maaih deix mienh gorngv church fai jiu-baang naaic se dorngx dongh mbuo yiem naaiv. Maaih deix mienh gorngv, maaih deix gorngv mv daan gorngv dorngx, mv baac gorngv naaic biauv. Mv baac Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv taux gorngv ekklesia fai jiu-baang fai church naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Ging-Sou naaic ninh mengh nyei gorngv taux naaic orqc, Tin-Hungh ninh gorngv taux gorngv jiu-baang fai church fai ekklesia naaic, mienh dongh wuov Tin-Hungh heuc nzuonx daaih nyei mienh, fai gorngv yiem hmuangx ninh heuc cuotv daaih yiem njang nyei mienh, fai gorngv ninh zuoqc nzuonx daaih nyei mienh. Jiu-baang fai church nyei qaqv naaic se Yesu ganh Giduc, weic Yesu ganh liepc daaih. Mbuo jienv nyei orqc, jiu-baang maaih qaqv weic Yesu Giduc. Mv daan hnangv, jiu-baang nyei gong se dongh Yesu paaiv nyei gong. Mbuo zuqc hnangv nor zoux weic zuqc Ging-Sou mengh nyei Yesu paaiv nyei gong hnangv haaix nor heuc mbuo mbuox mienh zunh kuv fienx, mbuox mienh bun ninh mbuo haih sienx kaux Yesu Giduc. Se gorngv mbuo haih bieqc hnyouv mengh nyei taux mbuo ganh caux mbuo nyei Ziouv nor, mbuo gauh haih zoux horpc ninh, gauh haih ziangh duqv horpc. Mv daan hnangv orqc, ih hnoi jienv nyei bun mbuo mangc taux buo nyungc dongh mbuo hoqc taux ekklesia fai jiu-baang fai church nyei eix leiz. Mbuo oix lomh nzoih juangc jienv hoqc taux jiu-baang nyei gorn caux eix leiz. Da'yietv nyungc. Da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux jiu-baang nyei fangx caux qaqv. Da'faam nyungc mbuo hoqc taux jiu-baang nyei yietc nyeic caux mouz deic. Da'yietv nyungc mbuo hoqc taux orqc, hoqc taux jiu-baang nyei gorn caux eix leiz. Mbuo hiuv duqv yiem naaiv Matv^tai Sou dorh jang mbuo doqc wuov, Matv^tai Sou 16 zaang 17 yiemc taux 18 yiemc. Yesu ganh gorngv orqc, ninh oix liepc ninh nyei jiu-baang yiem norm la'bieiv gu'nguaaic, daic nyei qaqv yietc liuz maiv hingh jiu-baang. Mv yiemc Ging-Sou bun mbuo hiuv duqv cing nyei gorngv tin-dorngh Diex bun maaih jiu-baang. Yesu Giduc ganh liepc jiu-baang, jiu-baang se Giduc nyei. Yesu gorngv, Yie oix liepc yie ganh nyei jiu-baang. Jiu-baang naaic haaix nyungc orqc? Mbuo hoqc taux ninh gorngv jiu-baang naaic dongh heuc cuotv daaih nyei mienh. Heuc cuotv yiem haaix nyungc? Heuc cuotv yiem hmuangx, heuc cuotv yiem zuiz, daaih bieqc yiem njang nyei dorngx, daaih bieqc yiem dongh tin-dorngh guoqv nyei mienh. Naaic jienv bun mbuo hnangv 1 Bide Sou 2 zaang 9 yiemc taux 10 yiemc nor, Ging-Sou yiem mbuo heuc mbuo yiem hmuangx nyei dorngx cuotv daaih, yiem zuiz cuotv daaih, bun mbuo zoux cing-nzengc nyei mienh yiem njang nyei dorngx. Liuz zuqc hnoi ninh maaih mouz deic nyei, Tin-Hungh mv daan gorngv heuc mbuo yiem zuiz cuotv daaih, yiem hmuangx nyei dorngx cuotv daaih, daaih bieqc njang hnangv. Tin-Hungh oix mbuo maaih mouz deic zoux nyei weic bun mbuo haih zunh kuv fienx mbuox mienh, zunh taux Mv daaih gorngv zoux zingh ginx taux mbuo nyei maengc gorngv zinh ndaangc mbuo yiem hmuangx nyei dorngx, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh daaih ih zanc mbuo yiem njang hnangv nor. Mv baac bun mbuo haih hiuv duqv gorngv mbuo nyei mouz deic yiem naaiv seix zaangc naaic se haaix nyungc. Hnangv yie gorngv nor, jiu-baang wuov joux waac naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Ei Ging-Sou oc, jiu-baang se sienx Yesu nyei mienh, maaih Singx Lingh yiem hnyouv nyei mienh. Jiu-baang se oix zuqc ei Ging-Sou nyei mienh. Jiu-baang se oix zuqc zunh kuv fienx nyei mienh. Jiu-baang se oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh. Yietc nyungc jienv nyei bun mbuo gorngv taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Sienx Yesu nyei mienh maaih eix leiz gorngv mbuo sienx ninh nyei waac. Mbuo hnangv naaiv haih sienx Yesu Giduc, se gorngv mbuo mv sienx ninh nyei waac. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv yietc nyungc jienv nyei oc. Jiu-baang naaic mbuo oix zuqc hinc Ziouv nyei zingh nyeic yiem mbuo nyei maengc. Yietc nyungc jienv bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, mienh ninh mbuo mangc mv buatc Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo mangc buatc dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo zuqc hnoi ninh mbuo mangc mv buatc Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo buatc gan Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo haih zieqv duqv gorngv sienx Tin-Hungh naaic hnangv haaix nor. Jiu-baang daaih hnangv, jiu-baang wuov deix mbuo naaic hnangv jiu-baang yiem ndau jiez gorn daaih. Jiu-baang jiez gorn yiem Pentecost oc, wuov hnoi Gong-Zoh sou da'nyeic zaang. Jiu-baang haih jiez gorn naaic oix zuqc maaih Yesu Giduc daic liuz, Yesu aengx nangh daaih, ninh faaux liuz tin-dorngh, ninh bun Singx Lingh njiec daaih. Yiem Gong-Zoh sou da'nyeic zaang wuov naaic oc, Singx Lingh njiec daaih yiem sai-gorx mbuo nyei hnyouv. Yiem hnoi oc, jiu-baang jiez gorn daaih. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic oc. Zinh ndaangc Yesu gorngv nyei waac, yie oix liepc nyei jiu-baang, ninh gorngv nyei ziangh hoc naaic ninh mv gaengh liepc. Wuov ndaangc hingv oc. Mv baac dongh ninh daic liuz yiem ziepc nzaangc jaax, ninh paan nangh daaih liuz ninh faaux liuz tin-dorngh, ninh bun Singx Lingh njiec daaih oc. Liuz yiem jienv sai-gorx mbuo nyei hnyouv, yiem naaic jiu-baang jiez gorn daaih. Jiu-baang se Yesu ganh heuc cuotv daaih nyei mienh oc. Mbuo buatc ei Matv^taai Sou 16 zaang 18 yiemc, jiu-baang fai ekklesia naaic heuc cuotv daaih nyei mienh. Haaix jih gorngv nor, heuc yiem hmuangx cuotv daaih, heuc yiem zuiz cuotv daaih. Mbuo mienh nor, mbuo Iu-Mienh nor, heuc yiem mienv cuotv daaih, daaih yiem cing-nzengc nyei dorngx, daaih sienx kaux Tin-Hungh, daaih yiem njang nyei dorngx. Naaic jienv nyei bun mbuo. Naaic nyungc jienv nyei bun mbuo mv daan gorngv jiu-baang naaic Tin-Hungh heuc cuotv daaih hnangv oc. Yiem Meiv Guoqv janx nyei waac heuc church. Church nor maaih deix mienh mv hiuv duqv nor gorngv, o, mbuo mingh church, laaic duqv dorngx naaiv benx church. Mv zeiz oc. Church naaic benx sienx Tin-Hungh nyei mienh. Meih mbuo naaic benx jiu-baang nyei mienh, benx church. Nyungc jienv nyei oc, yiem Gong-Zoh sou ekklesia fai jiu-baang se dongh Yesu heuc wuov deix, heuc wuov guanh mienh. Mv guanh mienh naaiv maaih i nyungc eix leiz oc. Jiu-baang naaic maaih buonv-deic jiu-baang. Hnangv mbuo naaiv oc, mbuo naaiv mbuo heuc Cross Point Mienh Baptist Church. Mbuo nyei buonv-deic jiu-baang naaic hnangv nor, yiem mbuo naaiv saengv fatv yiem naaiv mbuo gapv zunv daaih buoqc zaangc, mbuo mv norm jiu-baang benx sienx Yesu nyei mienh oc, benx Giduc nyei sin, mbuo yiem naaiv gapv zunv benx mbuo buonv-deic jiu-baang. Mv baac dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv gunv ninh mbuo yiem haaix ndau baac yiem naaiv lungh ndiev oc, benx janx nyei waac heuc universal church, benx yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh, benx yietc norm sin fih hnangv. Naaiv jienv nyei mbuo buatc oc, mv daan hnangv, Baulo gorngv taux gorngv ekklesia fai church fai jiu-baang se Giduc nyei sin. Se gorngv mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo jiu-baang mienh mbuo benx Yesu Giduc nyei sin. Hnangv nor naaic nor, haaix dauh zoux mbuo nyei m'nqorngv? Haaix dauh zoux mbuo nyei bieiv? Maaih deix mienh oc, ninh mbuo haiz gorngv mv dauh mienh, mv dauh mienh zoux ninh mbuo jiu-baang bieiv. Se gorngv mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei waac naaic mv haih hnangv nor, weic zuqc Ging-Sou gorngv kungx Yesu Giduc hnangv oc zoux jiu-baang nyei m'nqorngv, zoux jiu-baang nyei bieiv. So mbuo mangc taux E^fe^so Sou da'yietv zaang 22 yiemc, Ko^lo^si Sou da'yietv zaang 18 yiemc caux da'yietv zaang 24 yiemc, mbuo buatc cing nyei gorngv taux gorngv Yesu Giduc se zoux jiu-baang nyei bieiv, zoux jiu-baang nyei m'nqorngv. Naaic jienv nyei bun mbuo, baamh mienh mv maaih dauh haih hnangv nor. Ekklesia fai church fai jiu-baang se sienx Yesu nyei mienh. Mv daan gorngv sienx Yesu mienh hnangv, ninh mbuo gan Yesu nyei mienh, duqv Yesu heuc ninh mbuo cuotv daaih bieqc njang haic nyei njang nyei mienh, Yesu ginv daaih nyei mienh, duqv juangc jienv buoqc zaangc fu-sux nyei mienh. Naaiv jienv nyei benx Tin-Hungh nyei mienh, benx Tin-Hungh baeqc fingx. Mv daaih yietc zungv naaiv gorngv taux jiu-baang nyei mienh benx ekklesia fai benx church, Janx-Meigaa nyei waac hnangv nor gorngv oc. Janx-Gikc waac ekklesia, heuc cuotv daaih nyei mienh. Zinh ndaangc oc, dongh mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo yiem hmuangx. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh hiuv duqv ziangh hoc mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev, mbuo zoux nyei sic, zoux orqv nyei jauv, zoux ziex nyungc waaic sic. Mv baac Tin-Hungh heuc mbuo cuotv daaih yiem hmuangx nyei dorngx, cuotv daaih yiem njang, yiem zuiz, cuotv daaih yiem zoux horpc nyei jauv, yiem mienv nyei buoz-ndiev, cuotv daaih benx Tin-Hungh naamh nyouz. Naaic m'guanh mienh naaic, ninh mbuo heuc cuotv daaih nyei mienh, benx jiu-baang nyei mienh. Mbuo mienh nyei waac hnangv nor gorngv, yie ganh yie mv baac mv hiuv duqv. Jiu-baang joux waac yie haaix nor jiez gorn daaih, weic zuqc mbuo mv maaih sou gorngv mbuo mienh nyei waac nyei gorn naaic yie haaix ndau daaih. Mv baac yietc nyungc hiuv duqv gorngv Janx-Gikc nyei waac naaic, ekklesia naaic, heuc yiem wuov hmuangx nyei dorngx cuotv daaih, heuc yiem wuov zuiz cuotv daaih, bun mbuo bieqc yiem njang nyei dorngx. Mbuo duqv buatc taux jiu-baang nyei gorn caux jiu-baang nyei eix leiz mi'aqv. Hnangv nor mbuo mangc taux da'nyeic nyungc oc. Jiu-baang nyei fangx caux qaqv. Jiu-baang naaiv yiem naaiv Ging-Sou nor maaih camv nyungc nyei fangx bun mbuo mangc taux gorngv jiu-baang naaic se haaix nyungc. Yiem naaiv mbuo buatc taux da'yietv nyungc, yie oix bun mbuo mangc taux siec nyungc waac-fangx gorngv taux jiu-baang yiem naaiv Ging-Sou naaiv oc. Da'yietv nyungc oc, jiu-baang mienh se Giduc nyei sin, benx fangx daaih hnangv nor. Ziouv Yesu Giduc zoux mbuo nyei m'nqorngv, zoux mbuo nyei m'nqorngv wuov dauh. E^fe^so Sou 4 zaang 15 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Giduc yaac zoux jiu-baang nyei njoux ziouv. E^fe^so Sou 5 zaang 23 yiemc, Ko^lo^si Sou 1 zaang 18 yiemc. Giduc zoux m'nqorngv bun sin hlo daaih. Ko^lo^si Sou 2 zaang 19 yiemc, Lomaa Sou 12 zaang 4 taux 5. Mv yiemc Ging-Sou mengh nyei cing nyei bun mbuo mangc taux fangx oc. Se gorngv sienx Yesu nyei mienh, Giduc nyei mienh, ekklesia, jiu-baang mienh fai church nyei mienh naaic, benx sin nor, Yesu Giduc zoux mbuo nyei m'nqorngv. So jiu-baang nyei mienh naaic benx Giduc nyei sin, benx nyungc fangx hnangv nor. Da'nyeic nyungc fangx oc, jiu-baang nyei mienh se Tin-Hungh nyei biauv. Weic zuqc weic naaiv mbuo mv haih gorngv mbuo daaih Yesu, mbuo daaih naaiv biauv buoqc zaangc oc. Tin-Hungh nyei biauv mv zeiz dongh naaic. Tin-Hungh nyei biauv naaic se mbuo nyei sin. Ging-Sou ninh mengh nyei gorngv mbuo nyei sin fai mbuo norm ndopv-liuh naaiv se Tin-Hungh nyei singx dinc. Tin-Hungh singx dinc, Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. 1 Ko^lin^to Sou 3 zaang 16 yiemc, 2 Ko^lin^to Sou 5 zaang 1 yiemc caux 6 zaang 19 mingh taux 20. Ging-Sou gorngv naaic gaax mbuo mv hiuv fai? Meih mbuo nyei sin se Tin-Hungh nyei singx dinc. Wuov nzunc hnoi bun mbuo cing nyei bun mbuo hiuv duqv gorngv jiu-baang nyei mienh se Tin-Hungh nyei biauv. Zaangc Diex oc, Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh mbuo duqv hoqc taux daaih wuov gorngv taux Tin-Hungh. Tin-Hungh se Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh oc. Liuz ih zanc oc, Tin-Hungh Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Weic naaiv bun mbuo hiuv duqv cing gorngv jiu-baang, mbuo jiu-baang nyei mienh se Tin-Hungh nyei biauv. Weic naaiv mbuo zuqc goux mbuo nyei sin cing-nzengc, weic zuqc Tin-Hungh se cing-nzengc. Da'faam nyungc oc, jiu-baang se Giduc mienh nyei siang-mbuangz. Laauc Yaangh Sou 21 zaang 9 yiemc ninh gorngv, mbuo oix zuqc zoux cing-nzengc nyei bun Giduc. Weic zuqc hnyouv yiem 2 Ko^lin^to Sou 11 zaang 2 yiemc caux E^fe^so Sou 5 zaang 23 taux 32. Siang-mbuangz nyei mienh oix zuqc zoux cing-nzengc nyei zuov jienv siang-laangh. Mbuo jiu-baang nyei mienh oc, weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh, ninh bun Singx Lingh daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv hnangv njiec dingc nor. Hnangv ih jieqv lungh ndiev mbuo buatc mienh dorng jaa ninh mbuo dangh mbu'ndongx nzaeng fai ni njiec dingc fai ni oc, naaiv eix leiz hnangv nor. Ih zanc naaiv hoc Singx Lingh njiec dingc jienv mbuo, mbuo benx ninh nyei siang-mbuangz. Zuov jienv oc, dingc hnoi Yesu Giduc daaih dorh mbuo siang-laangh, bun fangx mbuo mangc taux jiu-baang naaic benx norm fangx hnangv nor, weic zuqc siang-mbuangz zuov jienv siang-laangh coc oix zuqc zoux cing-nzengc. M'daaih hnangv mbuo gorngv ziangh m'dauh sieqv mingh zuov jienv coc, m'dauh sieqv oix zuqc zoux cing-nzengc. Da'feix nyungc fangx oc, jiu-baang mienh se Tin-Hungh nyei ba'gi yungh. Gong-Zoh Sou 20 zaang 28 yiemc oc. Ging-Sou ninh gorngv Giduc zoux goux ba'gi yungh nyei Ziouv, sienx ninh nyei mienh zoux yungh. Mbuo buatc Yo^han Sou 10 zaang 16 yiemc gorngv taux naaiv, 1 Bide Sou 5 zaang 4 yiemc bun mbuo mangc fih hnangv nyei, Hipv^lu Sou 13 zaang 17 yiemc fih hnangv nyei. Bun mbuo mangc taux jiu-baang mienh se Tin-Hungh nyei ba'gi yungh, bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Tin-Hungh goux mbuo, Tin-Hungh dorh mbuo, bun yietc nyungc fangx mbuo mangc taux naaic. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv camv nyei oc, sienx Tin-Hungh nyei mienh fai zieqv duqv Tin-Hungh nyei mienh, gan Tin-Hungh nyei mienh oc, yietc zungv bun mbuo camv nyei mbuo mangc taux gorngv benx hnangv ba'gi yungh nor. Mbuo goux ba'gi yungh nyei mienh naaic zinh ndaangc nyei ziangh hoc ninh mbuo hiuv duqv nyei, Tin-Hungh hnangv nor goux ninh mbuo. Mbuo doqc taux Singx Nzung Sou yaac fih hnangv nyei oc. Jiu-baang mienh oc, mv daan gorngv ninh mbuo zoux, mbuo buatc oc, zoux Giduc nyei sin, zoux Giduc nyei siang-mbuangz. Jiu-baang mienh naaic zoux Giduc nyei ba'gi yungh oc. Jiu-baang mienh se Tin-Hungh nyei huingx. Yo^han Sou 15 zaang oc. Yo^han Sou 15 zaang mbuo buatc taux Tin-Hungh zoux goux huingx wuov dauh. Mbuo se huingx. Yo^han Sou 15 zaang 1 yiemc taux 7 yiemc oc. Yesu zoux hmei, mbuo zoux hmei-nquaah. Mbuo oix zuqc ziangh jienv Giduc, mbuo se haih ziangh biouv gitv. Zorqv mbuo mv ziangh ninh oc, mbuo zoux mv cuotv haaix nyungc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv taux, mv baac mbuo zoux huingx nyei mienh oc, zoux biouv nyei mienh oc, yiem wuov huingx naaic, se gorngv haaix zungh biouv mv ziangh nor, pitv guangc. Mv baac haaix zungh ziangh nor, aengx daav liuz dueiv bun biouv aengx gauh ziangh. Bun mbuo mangc taux fangx gorngv taux jiu-baang nyei fangx oc hnangv nor. Borqv jienv mingh mv daan hnangv oc, jiu-baang nyei mienh se Tin-Hungh nyei hmuangv doic. E^fe^so Sou 2 zaang 19 yiemc. Sienx ninh nyei mienh oc, benx ninh nyei naamh nyouz. Mbuo benx Tin-Hungh nyei dorn. Gaa^laa^tie Sou 4 zaang 6 yiemc. Naaiv nyungc jienv bun mbuo mangc taux, se gorngv yiem naaiv nyei mienh mbuo hiuv duqv, se gorngv mbuo benx wuov guh hanh mienh, mbuo mv maaih diex maac, mbuo mv maaih mienh dorh mbuo, mbuo benx doh naanc nyei mienh oc. Maaih deix nyei naaiv mbuo hiuv duqv nyei. Se gorngv mbuo benx dongh nyungc nyei mienh oc, liuz maaih buonc mienh oc, ninh mbuo maaih haaix nyungc-nyungc nyei, maaih hnaangx nyanc maaih nyungc-nyungc, horpc mbuo daaih benx ninh mbuo nyei hmuangv doic, benx ninh mbuo nyei fu'jueiv. Mv daan naaic hnangv oc, ninh mbuo yaac gorngv, meih mv daan gorngv yie horpc daaih tengx yie mbuo zoux bou, mv baac benx yie mbuo nyei fu'jueiv duqv nyanc duqv hopv duqv longc daaih hnangv yie mbuo ganh fu'jueiv nor. Naaic naaic benx faaux hnangv nor, weic mbuo sienx kaux Yesu Giduc orqc, mbuo benx ninh nyei jiu-baang nyei mienh. Naaic fangx naaic hnangv nor mbuo benx ninh nyei hmuangv doic. Mv daan gorngv benx ninh hmuangv doic horh, jiu-baang mienh se Tin-Hungh nyei sai mienh. Dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic benx sai mienh orqc. Da'yietv Bide Sou 2 zaang 9 yiemc. Weic zuqc Yesu nyei nziaamv mbuo haih bieqc cing-nzengc wuov norm dorngx. Hipv^lu Sou 10 zaang 19 yiemc taux 21 yiemc. Mbuo se dauh dauh mienh zoux sai mienh. Sai mienh nyei gong se mbuo zuqc buov ziec. Sai mienh nyei gong se zuqc zoux zorng-zengx. Sai mienh nyei gong se zuqc tengx orqc. Naaic mbuo nyei gong mouz laanh mienh. Mbuo mv daan gorngv mbuo haih tengx mienh daux gaux orqc, mbuo haih longc mbuo nyei maengc ziec bun Tin-Hungh hnangv ziangh jienv ga'naaiv nor weic Tin-Hungh. Mouz laanh mienh mbuo haih zoux. Naaiv benx fangx bun mbuo mangc taux gorngv jiu-baang nyei fangx naaic hnangv nor. Mbuo benx sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor. Wuov zuqc hnoi jiu-baang nyei qaqv naaic se haaix nyungc? Mbuo nyei jiu-baang nyei qaqv orqc, Ging-Sou mengh nyei, gengh se yietc nyungc maiv dorngx gorngv, mengh mengh nyei se Yesu Giduc. Jiu-baang nyei qaqv se Yesu Giduc. Yesu gorngv, Yie oix liepc nyei jiu-baang. Matv^taai Sou 16 zaang 18 yiemc orqc, ninh jiez gorn liepc yiem Pen^te^kotv wuov hnoi. Taux ih zanc orqc, ih zanc ninh corc liepc jienv ceix jienv jiu-baang. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, ninh liepc jiu-baang, ceix jiu-baang taux mbuo Iu-Mienh, bun mbuo haih hiuv duqv ninh, bun mbuo haih zieqv duqv ninh, bun mbuo haih sienx kaux ninh, haih duqv yietc liuz nyei maengc. Naaic jienv nyei bun mbuo, jiu-baang nyei qaqv se Yesu Giduc. Mv daan hnangv Ging-Sou ninh gorngv, Yesu gorngv orqc, maaih zoqc zoqc maaih mbiuv nyei gorngv ninh oix liepc jiu-baang yiem Matv^taai Sou naaic. Yesu gorngv ninh ganh hnangv nduqc dauh hnangv haih zoux jiu-baang nyei gorn-ndoqv, yaac zoux jiu-baang nyei m'nqorngv. Bide gorngv jienv nyei bun mbuo mangc taux Yesu ninh gorngv ninh zoux jaaix haic nyei la'bieiv an wuov norm Si^on Zingh zoux biauv nyei gorn-ndoqv longc jienv jiex nyei la'bieiv. Haaix dauh sienx kaux ninh, wuov dauh yietc liuz maiv piatv. Bide Sou mbuo buatc taux da'yietv Bide Sou 2 zaang 6 yiemc. Mbuo buatc mengh nyei gorngv taux gorngv Yesu zoux mbuo nyei gorn-ndoqv, Yesu zoux mbuo nyei bieiv, Yesu zoux mbuo nyei m'nqorngv. Mbuo nyei jiu-baang naaic zuqc zieqv duqv naaic hnangv nor. Yesu gorngv kungx ninh ganh hnangv haih liepc haih ceix jiu-baang. Weic naaiv jienv nyei mv gunv mbuo mouz laanh mienh mbuo haih fuqv wuom, mbuo haih zuangx nyim orqc, mv baac kungx Tin-Hungh ganh hnangv haih liepc haih ceix jiu-baang. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic, Yesu gorngv jiu-baang se hnangv haaix nor haih caux ninh jiu tong. Jiu-baang jienv nyei orqc, jiu-baang se benx ninh nyei yietc liuz orqc. Ninh hnamv haic nyei, ninh goux jienv nyei jiu-baang. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo buatc taux camv nyei orqc, ninh longc ninh nyei nziaamv zuoqc. Ninh maaiz mbuo nzuonx daaih benx ninh nyei mienh. Mbuo naaic maaih jaax-zinh maaih eix leiz bun ninh, weic zuqc naaic mbuo mv daan gorngv mbuo maaih ninh nyei fangx zeiv, mv baac ninh longc ninh nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih. Yesu gorngv jiu-baang mienh se benx ninh nyei. Gorngv taux mv daan hnangv orqc, jiu-baang mbuo buatc nyei orqc, ninh gorngv daic nyei qaqv yietc liuz maiv hingh jiu-baang. Daic nyei qaqv yietc liuz maiv haih hingh jiu-baang oc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc Yesu zuoqc mbuo nzuonx daaih. Weic Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, da'faam hnoi ninh aengx nangh daaih, liuz ninh faaux mingh ih zanc zueiz jienv Zaangc Diex mbiaauc maengx. Se gorngv mbuo haaix dauh longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx, mbuo ziouc duqv njoux. Daic nyei qaqv maiv hingh. Mbuo haih hingh jiex oc. Ninh gorngv mbuo benx jiu-baang mienh, ecclesia, church oc. Naaic jiu-baang wuov joux waac naaic ninh heuc mbuo cuotv daaih yiem zuiz yiem hmuangx nyei. Yesu ninh gorngv jiu-baang naaic maaih hatc maaz. Ninh gorngv taux gorngv yie, ninh gorngv yie oix jiu Tin-Hungh nyei guoqv nyei forv-zeih. Sienx Yesu nyei mienh fai jiu-baang nyei mienh nyei hatc maaz se yiem Tin-Hungh nyei waac. Ninh gorngv taux yie bun taux nyungc-nyungc Tin-Hungh gorngv oc. Naaiv naaic mbuo yiem jiu-baang naaic jienv hnangv nor. Se gorngv Tin-Hungh gorngv haaix nyungc zuqc, weic zuqc Ging-Sou naaic zuqc. Mbuo gorngv zuqc weic zuqc Ging-Sou gorngv zuqc hnangv nor. Mbuo haih gorngv, mbuo haih maaih qaqv gorngv weic zuqc Ging-Sou hnangv nor gorngv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Mv daan hnangv oc, mbuo haih ei jienv gorngv horpc fai dorngc naaic weic zuqc Tin-Hungh nyei waac zoux mbuo nyei hatc maaz. Se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh oc, mv baac mbuo mv sienx ninh nyei waac, mbuo daaih mv sienx Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc sienx ninh nyei waac, sienx ninh nyei waac mienh oix zuqc ei jienv. Haaix nyungc gorngv Tin-Hungh gorngv horpc, mbuo gorngv horpc. Haaix nyungc Tin-Hungh gorngv dorngc, mbuo zuqc gorngv dorngc. Mbuo hiuv duqv dorngc mbuo zuqc yienc. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo. Mbuo buatc taux jiu-baang nyei fangx oc, gorngv taux gorngv siec nyungc fangx, gorngv taux jiu-baang fai gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic se haaix nyungc. Mv daan gorngv mbuo zoux ninh nyei sin, mbuo zoux ninh nyei biauv, mbuo zoux siang-mbuangz, mbuo zoux ba'gi yungh, mbuo zoux ninh nyei huingx, mbuo zoux ninh nyei hmuangv doic, mbuo zoux sai mienh. Mbuo mangc taux ninh nyei qaqv, jiu-baang nyei qaqv se Yesu Giduc ganh bun daaih. Mbuo nyei hatc maaz, jiu-baang nyei hatc maaz naaic yiem ninh nyei waac. Mbuo nyei jiu-baang naaic mbuo haih gorngv haaix nyungc oc, weic zuqc Ging-Sou nyei waac benx mbuo nyei hatc maaz. Mbuo haih gorngv haaix nyungc zuiz weic zuqc Ging-Sou nyei waac gorngv zuiz. Mbuo gauh haih gorngv haaix nyungc horpc weic zuqc Ging-Sou gorngv horpc. Naaic jienv nyei bun mbuo nyei jiu-baang oc hnangv nor. Da'faam nyungc mbuo mangc taux jiu-baang nyei mouz deic caux ninh nyei yietc nyeic. Wuov nzunc mbuo naaic gaax, zoux haaix nyungc oc mbuo maaih jiu-baang? Sortv jiu-baang naaic sienx Yesu nyei mienh oc. Sienx Yesu nyei mienh weic zuqc heuc cuotv daaih yiem hmuangx heuc cuotv daaih. Naaiv benx mbuo heuc jiu-baang, heuc church, heuc ecclesia. Hnangv naaic zoux haaix nyungc mbuo maaih yietc guanh mienh daaih gapv zunv yiem naaiv hnangv ih hnoi yiem naaiv nor, da'naaiv buoqc zaangc oc. Gong-Zoh Sou mbuo buatc 20 zaang da'7 yiemc jiu-baang mienh naaic, Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv maaih dingc jienv bun mbuo maaih ziangh hoc daaih ceng Tin-Hungh. Mbuo da'naaiv gapv zunv naaiv weic zuqc mbuo ih hnoi benx Yesu daic pa'nangh nyei hnoi oc, da'yietv hnoi. Weic zuqc Yesu daic pa'nangh nyei hnoi mbuo buoqc zaangc nyei mienh, mbuo buoqc zaangc dongh hnoi weic zuqc mbuo jangx taux Yesu daic pa'nangh, weic zuqc ninh zoux nyei gong bun mbuo haih duqv njoux. Weic naaiv mbuo daaih gapv zunv buoqc zaangc weic zuqc naaic yietc nyungc jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Liuz wuov zuqc hnoi Ging-Sou naaic gorngv taux mbuo, mbuo sienx ninh nyei mienh, dongh heuc yiem hmuangx cuotv daaih nyei mienh, maaih ziangh hoc mbuo ganh yiem buonv-deic maengc mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, maaih mbuo ganh yiem buonv-deic maengc daux gaux la'haux, mv baac Ging-Sou oix mbuo gapv zunv daaih dingc ziangx ziangh hoc hnangv mbuo naaiv nor, dingc ziangx ziangh hoc juangc jienv ceng ninh. Mbuo maaih ziangh hoc juangc jienv doqc Ging-Sou, muangx zunh doz mienh zunh, haiz kuv fienx. Yietc zungv jiu-baang mienh mbuo buatc mv daan hnangv, mbuo haih hoqc taux yietc zungv jiu-baang mienh haih hoqc ei Tin-Hungh nyei waac, haih yiem Ging-Sou nyei hatc maaz, haih yiem Ging-Sou nyei, mv daan gorngv ninh nyei hatc maaz hnangv, yiem ninh nyei hatc maaz nyei ga'ndiev. Hnangv da'yietv Ti^mo^tai Sou gorngv mbuox mbuo nor, da'3 zaang da'4 yiemc nor bun mbuo mangc taux naaic. Jiu-baang mienh oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo nyei jiu-baang nyei leiz naaic hnangv haaix nor. Hoqc hiuv taux jiu-baang nyei leiz-nyeic fai eix leiz oc. Mbuo sienx Tin-Hungh naaic, mbuo daaih gapv zunv naaic weic zuqc mbuo hoqc taux mbuo nyei Ziouv. Zien nyei oc, mbuo ganh haih doqc nyei, mbuo ganh yiem biauv haih doqc nyei, mv baac maaih qangx gapv zunv naaic mbuo laanh haih orn laanh nyei hnyouv, laanh ceix laanh. Naaic jienv nyei bun mbuo mv daan hnangv, mbuo haih juangc jienv ceng Tin-Hungh, juangc jienv baaix Tin-Hungh. Yiem ceng baaix nyei ziangh hoc oc, mbuo haih hoqc taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo oix zuqc haaix nor zoux. Deix baav mbuo buangh zuqc sic oc, mbuo ganh nor mbuo mv hiuv duqv nor zoux, mv baac mbuo haiz mienh gorngv nyei waac haih orn duqv mbuo nyei hnyouv, haiz Tin-Hungh waac orn duqv mbuo nyei hnyouv. Naaic jienv nyei bun mbuo oc, jienv nyei bun mbuo mv daan gorngv sienx liuz Tin-Hungh mbuo zuqc hoqc hiuv taux mbuo sienx nyei jauv. Mv baac weic zuqc mbuo maaih jiu-baang, mbuo gapv zunv ceng Tin-Hungh, mbuo juangc jienv daux gaux, mbuo juangc jienv hoqc taux gorngv mbuo zuqc haaix nor zoux, zuqc haaix nor ziangh haih horpc Tin-Hungh. Mbuo hoqc taux zoux haaix nyungc mbuo sienx liuz Tin-Hungh mbuo zuqc jiex wuom nyei leiz. Mbuo haih daaih juangc jienv nyanc singx hnaangx weic zuqc Tin-Hungh heuc mbuo zoux. Wuov nzunc nor mbuo naaic gaax, hnangv nor naaic jiu-baang oix zuqc maaih juangc jienv buoqc zaangc, juangc jienv ceng Tin-Hungh, juangc jienv daux gaux. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo oix zuqc mv dungx guangc guenx hnangv maaih deix mienh guangc guenx nor. Guangc guenx mv gapv zunv zoux leiz-baaix, mv gapv zunv buoqc zaangc Tin-Hungh. Naaic jienv bun mbuo, weic haaix nyungc mbuo gapv zunv buoqc zaangc Tin-Hungh? Weic zuqc se gorngv mv daan gorngv yiem mbuo nyei maengc mbuo buoqc zaangc yiem mbuo ganh buonv-deic maengc, mbuo mangc mv duqv taux yietc hnoi dongh mbuo yietc zungv gapv zunv daaih juangc jienv ceng Tin-Hungh, juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh. Naaic jienv nyei oc, wuov nzunc hnoi mbuo naaic gaax, hnangv haaix nor haih benx jiu-baang mienh? Hnangv haaix nor haih benx jiu-baang mienh? Hnangv haaix nor Ging-Sou ninh gorngv benx jiu-baang mienh naaic yiem hmuangx cuotv daaih yiem njang oc, heuc yiem zuiz nyei jauv cuotv daaih yiem cing-nzengc nyei jauv, yiem hmuangx nyei dorngx cuotv daaih yiem njang, yiem zoux dorngc nyei jauv cuotv daaih zoux horpc nyei jauv oc. Hnangv nor, hnangv nor benx jiu-baang mienh oc. Da'yietv nyungc oc, benx jiu-baang mienh se oix zuqc sienx Yesu Giduc zoux Ziouv oc. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, mbuo zuqc longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx Yesu Giduc, mbuo ziouc duqv njoux. Zien nyei oc, gorngv deix waac mv zeiz gorngv deix waac njoux. Maaih deix mienh laaic duqv nzamc deix waac njoux ninh mbuo mv zeiz oc. Weic zuqc mbuo nzamc deix waac mbuo longc nzuih gorngv oc, longc hnyouv sienx Yesu Giduc, doz benx dauh baamh mienh daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic yie nyei zuiz, weic zuqc yie benx zuiz-mienh, yie zieqv duqv naaic, yie nyiemc nyei zuiz, tov Tin-Hungh nzaaux yie, weic zuqc yie zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc yiem yie maengc, yie ziouc duqv njoux weic zuqc yie longc nyei nzuih gorngv cuotv daaih. Biux mengh gorngv yie nyiemc nyei zuiz. Haih benx jiu-baang mienh oc, da'yietv sienx Yesu Giduc, da'nyeic nyungc oc, jiex wuom nyei leiz. Mbuo buatc yiem naaiv Ging-Sou yiem Gong-Zoh Sou naaic camv nyei ziex norm dorngx oc. Gong-Zoh Sou naaic camv yiemc Ging-Sou nyei bun mbuo mangc taux hnangv Gong-Zoh Sou da'1 zaang 15 yiemc, da'2 zaang da'2 yiemc, da'4 zaang da'4 yiemc taux da'7 yiemc, da'6 zaang da'1 yiemc taux 11 yiemc oc. Mbuo buatc ca'mengh nyei cing nyei gorngv taux deix zungv naaic, ninh mbuo yietv sienx liuz Tin-Hungh hnangv, ninh mbuo jiex wuom nyei leiz mi'aqv. Weic zuqc ninh mbuo biux mengh gorngv ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac. Hipv^lu Sou gorngv jiex wuom nyei leiz naaic benx da'yietv jiex wuov kang oc. Da'yietv jiex wuov kang benx muangx waac nyei jauv. Weic naaiv oc, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo dongh mbuo longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx liuz Tin-Hungh oc, liuz mbuo dingc hnyouv weic zuqc mbuo dingc mienh naaic mbuo mv zuqc zuov oc. Mbuo jiex wuom nyei leiz biux mengh gorngv mbuo identify janx nyei waac gorngv bun mienh zieqv duqv gorngv yie benx mv guanh nyei mienh. Weic naaiv se gorngv mbuo jiex wuom nyei leiz oc, caux mv guatv mienh jiex wuom leiz, mbuo gorngv mbuo zieqv bun mienh zieqv duqv gorngv mbuo benx guatv nyei mienh. Naaic jienv nyei oc. Hnangv naaic, mv daan hnangv mbuo jiex wuom nyei leiz mienh, yietc nyungc benx jiu-baang mienh, mbuo yaac zuqc sienx fih hnangv oc. Mbuo zuqc sienx ei Ging-Sou. Naaic jienv nyei bun mbuo wuov zuqc hnoi ninh gorngv mbuo naaic gaax, hnangv nor benx jiu-baang nyei mienh naaic, mbuo zuqc sienx Yesu Giduc, mbuo zuqc jiex wuom nyei leiz oc, liuz zuqc sienx fih hnangv. Hnangv nor hnangv naaic cuotv jiu-baang oc. Yiem mbuo jiu-baang naaiv mbuo gorngv duqv mengh nyei oc, maaih i diuc jauv. Da'yietv oc, mienh suiv dorngx fai biaux mingh ganh norm dorngx, ninh mbuo ganh zuqc cuotv weic zuqc ninh mbuo sienx Tin-Hungh longx nyei, mv baac ninh mbuo suiv mingh ganh norm dorngx oc. M'deix naaic suiv longx nyei dorngx, suiv mingh ganh norm mungv fai ganh norm dorngx, weic zuqc ninh mbuo mingh suiv dorngx yiem nyei dorngx. M'deix zorngv benx kuv jiu-baang nyei mienh naaic yietc nyungc oc. Mv baac dorv zoux zuiz mv kangv nyiemc zuiz, zuqc jiu-baang zorqv cuotv wuov. Mbuo ei jienv Matv^taai Sou 18 zaang oc, yietc dauh mienh mingh mbuox liuz ninh, lorz i buo dauh mingh mbuox liuz ninh, mbuox jiu-baang mienh oc. Se gorngv hnangv nor zoux liuz zuqc mienh zorqv cuotv jiu-baang mienh oc, yiem yie mbuo jiu-baang funx dongh nyungc mienh oc, mv benx sienx Tin-Hungh nyei mienh. Weic Ging-Sou ninh gorngv yiem naaiv baamh gen hnangv nor ndoh, yiem wuov tin-dorngh yaac hnangv wuov nor ndoh. Maaih leiz gorngv jiu-baang buatc liuz hnangv nor kuinx liuz ninh, ninh mv muangx oc. Weic zuqc ninh zoux mv benx nyei sic doix-dekc Tin-Hungh mv muangx oc, zoux jienv baamz jienv zuiz mingh. Hnangv nor liuz nor mv haih benx jiu-baang mienh. Mv baac da'nyeic nyungc yiem mbuo jiu-baang oc, Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo mv duqv guangc guenx, oix zuqc gapv zunv buoqc zaangc Tin-Hungh. Yiem mbuo jiu-baang mbuo hiuv duqv nyei oc, se gorngv 3 hlaax nyieqc mienh mv daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Se gorngv haaix dauh a'hneiv benx jiu-baang nyei mienh, haaix dauh a'hneiv caux mbuo mv guanh mienh oc, mv maaih haaix dauh horpc zuqc piatv fai zaih fai gorngv mv daaih buoqc zaangc 3 hlaax nyieqc. Ninh mbuo mv horpc zuqc hnangv nor. Ninh mbuo horpc zuqc mv dungx guangc ziangh hoc. Hnangv maaih deix mienh guangc guenx nor mv oix daaih. Zeiz lorqc, mbuo mv butv baengc fai maaih ziangh hoc mbuo mv kungx fai maaih nyei. Mv baac mbuo mv haih 3 hlaax nyieqc oc, mv mingh caux mbuo buoqc zaangc, mv daaih buoqc zaangc. Naaiv mbuo buatc nyei janx nyei jiu-baang nor, mv daaih buoqc zaangc ndongc naaic lauh nor, ninh mbuo fungx zeiv bun gorngv, Ov, meih mbuo mv benx yie mbuo jiu-baang mienh. Mv baac mbuo nyei jiu-baang mbuo mv zuqc hnangv nor, mienh zoqc nyei mbuo hiuv duqv. Se gorngv mienh mv daaih ndongc naaic lauh naaic, mbuo hiuv duqv nyei oc, ninh mbuo mv oix caux mbuo, fai ninh mbuo suiv mi'aqv. Hnangv nor ninh mbuo ziouc mv benx mbuo jiu-baang mienh mi'aqv. Liuz mv zuqc jiu-baang goux, mv zuqc jiu-baang ndaam-dorng taux ninh mbuo nyei maengc. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux oc. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou mv daan gorngv jiu-baang nyei mouz deic, jiu-baang caux ninh yietc nyeic oc. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo buatc yietc nyungc jienv nyei gorngv taux zunh doz nyei mienh. Mbuo jangx jienv hnangv yie gorngv nor, naaiv se Yesu Giduc nyei jiu-baang. Yesu Giduc zoux m'nqorngv, zoux bieiv yiem norm jiu-baang. Mv baac Tin-Hungh ninh liepc ziangx ninh gorngv taux gorngv oc, mv gunv gorngv Yesu zoux goux ba'gi yungh bieiv, longx jiex wuov dauh bieiv oc, mv baac ninh ginv mienh daaih tengx ninh zoux zunh doz mienh yiem buonv-deic jiu-baang. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv oc, mbuo buatc maaih camv nyungc nyei, maaih siec nyungc gorngv taux dongh mv joux waac gorngv taux zunh doz mienh. Da'yietv oc, zunh doz mienh wuov norm mbuox naaic maaih camv nyungc nyei heuc. Da'yietv nyungc heuc elder, janx nyei waac. Elder naaiv mienh gox oc, fai hlo yiem sienx fim oc. Mbuo buatc Gong-Zoh Sou 11 zaang 30 yiemc. Mbuo buatc 1 Ti^mo^tai Sou 3 zaang 6 yiemc. Mbuo buatc oc, yiem Bide Sou yaac maaih, 1 Bide Sou 5 zaang 1 yiemc mbuo buatc nyei gorngv taux mienh gox. Maaih deix mbuo mv bieqc hnyouv, mbuo gorngv mienh gox naaic, o, hnyangx-jeiv gox fai gorngv gox duqv 70-80 hnyangx nyungc fai oc. Ging-Sou naaic camv nyei ninh gorngv taux mienh gox yiem jiu-baang naaic, gorngv taux gorngv ninh mbuo hlo yiem sienx fim nyei mienh fai zunh doz nyei mienh. Da'nyeic joux waac gorngv taux bishop, janx nyei waac gorngv bishop mv joux waac naaiv goux jiu-baang nyei mienh. Hnangv Fi^lipv^poi Sou oc, 1 zaang 1 yiemc, 1 Ti^mo^tai Sou 3 zaang 2 yiemc, caux Tidatc Sou 1 zaang 7 yiemc, caux 1 Bide Sou 2 zaang 25 yiemc oc. Mbuo buatc taux bishop wuov joux waac naaic gorngv taux gorngv goux jiu-baang nyei mienh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic oc. Mv daan naaiv hnangv, yiem naaiv Ging-Sou ninh yaac gorngv jienv mengh nyei da'faam joux waac zoux zunh doz mienh naaic, janx nyei waac gorngv heuc shepherd, dorh jiu-baang nyei mienh. Shepherd naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux oc, yietc nyungc jienv nyei gorngv taux gorngv mv daan gorngv dorh jiu-baang mienh, goux ba'gi yungh mienh naaic, ninh mbuo uix jiu-baang nyei lingh wuonh, ninh mbuo goux jiu-baang, ninh mbuo kuinx jiu-baang hnangv. Mv baac mbuo jangx jienv oc, 1 Bide Sou 5 zaang 2 yiemc ninh gorngv, Bide ninh gorngv, Yie kuinx meih mbuo goux longx Tin-Hungh bun meih mbuo goux wuov dauh mienh hnangv, wuov guanh mienh hnangv goux ba'gi yungh mienh goux ninh mbuo nyei ba'gi yungh nor. Oix zuqc buangv hnyouv goux hnangv Tin-Hungh oix meih mbuo zoux nor. Maiv zeiz hnangv zuqc aapv jienv zoux, yaac maiv dungx zoux weic douh ganh duqv nyaanh. Oix zuqc buangv hnyouv zoux. Bide gorngv mbuox taux wuov guanh zunh doz mienh oc. Bide mbuox ninh mbuo gorngv oc, Yie kuinx mbuo goux longx wuov guanh jiu-baang mienh, goux longx ninh mbuo nyei lingh wuonh, goux longx ninh mbuo hnangv Yesu Giduc paaiv ninh mbuo nor. Zoux zunh doz mienh nyei gong naaic hnangv nor, benx dorh jiu-baang nyei mienh, benx shepherd, goux ba'gi yungh nyei mienh, goux dongh wuov Tin-Hungh paaiv nyei, weic zuqc Tin-Hungh, Yesu Giduc, Singx Dorn oc, ninh daic weic meih mbuo. Ninh zuoqc meih mbuo nzuonx daaih, bun mbuo taux naaiv daaih, bun mbuo yiem naaiv oc, bun maaih zunh doz nyei mienh goux mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv. Goux dauh mienh oix zuqc goux longx, oix zuqc buangv hnyouv nyei goux, weic zuqc Tin-Hungh paaiv ninh daaih zoux hnangv nor. Weic zuqc maaih hnoi duqv nyei zingh nyeic Tin-Hungh bun, ndaam-dorng ninh zoux nyei Tin-Hungh ganh, ninh zuqc ndaam-dorng caux Tin-Hungh. Zien nyei oc, mv daan gorngv zoux zunh doz mienh naaiv heuc elder, mienh gox, bishop goux jiu-baang nyei mienh, shepherd dorh jiu-baang mienh, mv baac preacher dorng zuangx zunh doz nyei mienh. Bide Sou 2 zaang 5 yiemc oc, mbuo buatc Lomaa Sou 10 zaang 14 yiemc, Tidatc Sou 1 zaang 9 yiemc. Preacher naaic dorng zuangx zunh doz nyei mienh. Mv daan mbuo buatc zunh doz mienh heuc teacher, porv mengh Ging-Sou nyei mienh. Yiem wuov Matv^taai Sou 28 zaang 19 yiemc taux 20 yiemc. Zien nyei oc, bun mbuo mangc taux zunh doz mienh, mv daan gorngv porv mengh Ging-Sou nyei mienh hnangv, mv baac zunh doz mienh yaac zoux bou nyei mienh, zoux bou goux lingh wuonh nyei mienh. 1 Bide Sou 5 zaang 2 yiemc, Tidatc Sou 1 zaang 1 yiemc. Zien nyei bun mbuo zieqv duqv taux oc. Mv daan hnangv, mbuo buatc yietc nyungc zien nyei gorngv taux gorngv zoux zunh doz mienh, messenger, douc waac nyei mienh. Laauc Yaangh Sou ninh gorngv taux zoux zunh doz nyei mienh naaic benx douc Tin-Hungh nyei waac mienh. Douc haaix nyungc waac oc? Naaiv naaic Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh oix mbuo hiuv duqv haaix nyungc? Zunh doz mienh oix zuqc zunh taux naaiv Tin-Hungh nyei waac bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh oix mbuo hiuv. Mv zeiz gorngv douc dongh mbuo oix muangx nyei, gorngv dongh mbuo oix muangx nyei, mv zeiz. Mv baac zunh doz nyei mienh benx douc waac nyei mienh oix zuqc douc Tin-Hungh nyei waac mbuox taux mbuo. Hnangv zinh ndaangc yie hoqc Ging-Sou nyei oc, maaih dauh fin-saeng ninh njaaux taux ninh gorngv, meih mbuo zoux douc waac nyei mienh oix zuqc douc dongh Tin-Hungh oix mienh hiuv nyei. Mv zeiz hnangv norqc liangx gorx nor, gorngv bun mienh oix haiz nyei. Norqc liangx gorx naaic meih gorngv nyungc ninh zuotc jienv gorngv wuov nyungc hnangv nor. Mv baac douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, meih zoux zunh doz nyei mienh, meih zoux mienh gox, meih zoux goux jiu-baang nyei mienh, meih zoux dorh jiu-baang nyei mienh, meih zoux dorng zuangx zunh doz mienh, meih dorng porv Ging-Sou nyei mienh, meih zoux bou goux lingh wuonh nyei mienh, meih zoux douc waac nyei mienh, meih gengh zuqc douc Tin-Hungh nyei waac mbuox taux mienh. Naaic jienv nyei bun taux meih mbuo. Naaiv jiu-baang nyei yietc nyeic naaic hnangv nor bun taux mbuo. Yietc zungv maaih hatc maaz naaic, yiem naaiv Tin-Hungh nyei waac. Zunh doz mienh nyei hatc maaz se yiem Tin-Hungh nyei waac. Naaic jienv nyei ninh bun taux naaic hnangv nor. Zorqv Tin-Hungh nyei waac hnangv haaix nor gorngv, ninh yietc zuqc hnangv nor gorngv, hatc maaz naaic yiem naaic Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou naaiv mbuo buatc yaac gorngv taux jiu-baang nyei yietc nyeic. Yesu Giduc mv gorngv gorngv mbuo norm jiu-baang nor, mbuo zuqc baaux mbu'ziex diuh nzung, zuqc doqc Ging-Sou mbu'ziex buon. Ninh mv gorngv taux. Tin-Hungh gorngv mbuo zuqc gapv zunv ceng Tin-Hungh, zuqc gapv zunv buoqc zaangc Tin-Hungh. Wuov nzunc hnoi nor, ninh mv gorngv jienv yietc mou yietc setv mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mv baac mbuo buatc Yesu paaiv nyei waac mbuox taux ninh sai-gorx, mbuo buatc biux mengh taux njaaux taux mbuo nyei. Mbuo buatc oc, yietc zungv sai-gorx mbuo yiem zinh ndaangc wuov norm jiu-baang oc, ninh mbuo gapv zunv daaih ceng Tin-Hungh. Ninh mbuo gapv zunv daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Yiem Gong-Zoh Sou 2 zaang 46 yiemc oc, gapv zunv nyei ziangh hoc ninh mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh nyei ziangh hoc, ninh mbuo muangx Tin-Hungh waac, ninh mbuo doqc Tin-Hungh waac, ninh mbuo ei Tin-Hungh nyei waac. Naaic yietc nyungc jienv nyei bun taux ninh mbuo. Mv daan hnangv, ninh mbuo gapv zunv jiu tong. Yietc nyungc jienv nyei bun mbuo taux gapv zunv maeqv njuov, juangc jienv jiu tong naaic jienv nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Weic naaiv mbuo gapv zunv oc. Weic haaix nyungc mbuo maaih jiu-baang nyei naaiv oc? Weic zuqc jiu-baang mienh se sienx Tin-Hungh nyei mienh gapv zunv weic zuqc mbuo maaih qangx jiu tong, hoqc Ging-Sou, nyanc singx hnaangx, daux gaux. Mbuo juangc jienv mingh mbuox mienh taux Yesu kuv fienx Giduc, mbuox gorngv sienx Tin-Hungh duqv yietc liuz nyei maengc. Njaaux mienh zoux Yesu sai-gorx. Mv deix zungv naaiv mbuo nyei mouz deic, mbuo nyei yietc nyeic gorngv mbuo jiu-baang nyei mienh nyei gong, mbuox mbuo weic naaiv mbuo gapv zunv oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo. Wuov nzunc hnoi nor mbuo duqv juangc jienv hoqc taux oc, jiu-baang se haaix nyungc. Mienh naaic taux oc, church naaic haaix nyungc? Mbuo mv haih gorngv mbuox mienh gorngv, o, yie mingh church oc, weic zuqc mbuo zoux church. Mbuo mv haih gorngv yie mbuo mingh jiu-baang, mbuo benx jiu-baang. Mbuo duqv juangc jienv hoqc taux gorngv jiu-baang nyei gorn caux ninh nyei eix leiz. Mbuo yaac duqv hoqc taux jiu-baang nyei fangx caux qaqv. Mbuo duqv hoqc taux jiu-baang nyei yietc nyeic caux mouz deic. Mbuo duqv hoqc mengh nyei cing nyei gorngv taux jiu-baang se mv zeiz dorngx. Mv baac jiu-baang se sienx Yesu nyei mienh, dongh gan Yesu nyei mienh, dongh maaih gorn-ndoqv yiem Yesu nyei mienh, dongh Yesu bun qaqv nyei mienh, dongh Yesu paaiv zoux nyei gong nyei mienh, dongh Yesu heuc yiem hmuangx cuotv daaih nyei mienh, yiem zuiz cuotv daaih nyei mienh, yiem mienv cuotv daaih nyei mienh, cuotv daaih bieqc njang, cuotv daaih zoux cing-nzengc, cuotv daaih gan longx ninh, cuotv daaih fu-sux ninh nyei mienh, cuotv daaih zunh nyei kuv fienx nyei mienh. Naaiv benx ninh nyei jiu-baang. Yesu ninh ganh gorngv jienv ninh ganh liepc ninh nyei jiu-baang. Wuov nyungc jiu-baang se ninh ganh nyei. Mv maaih haaix dauh mienh oc, mv maaih haaix dauh mienh haih gorngv gorngv naaic haaix dauh nyei jiu-baang fai mv dauh nyei jiu-baang. Mbuo loz-haaix maaih deix mienh oc, ninh mbuo mv mangc taux Ging-Sou muonc nyei mienh, ninh mbuo gorngv oc, naaiv naaic haaix dauh haaix dauh mienh nyei jiu-baang. Mv maaih haaix dauh mienh oc. Naaiv naaic mv zeiz nyei jiu-baang, weic zuqc yie mv haih daic weic mbuo. Sortv yie haih daic weic meih mbuo mv baac mv haih zuoqc mbuo nzuonx, weic zuqc yie ganh yaac benx zuiz-mienh hnangv mbuo nor. Naaiv se Yesu Giduc nyei jiu-baang. Yiem mbuo norm jiu-baang naaiv, Yesu Giduc jiu-baang, ninh daic weic mbuo, kungx ninh ganh hnangv cing-nzengc nyei doz benx dauh baamh mienh daic se haih zuoqc mbuo nzuonx daaih. Ninh haih nzaaux mbuo nyei zuiz, maaiz mbuo nzuonx daaih. Naaiv benx Yesu Giduc nyei jiu-baang weic zuqc ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mv gunv gorngv mbuo heuc gorngv mbuo nyei mbuox heuc Cross Point Mienh Baptist nyei jiu-baang oc, mbuo benx Yesu nyei sin. Mbuo zoux ninh nyei, ninh zoux mbuo nyei m'nqorngv, mbuo zoux ninh nyei sin. Sin oix zuqc muangx m'nqorngv oc. Se gorngv sin naaic mv wangc siangx nyei sin, waaic nyei sin, mbuo buatc oc, naaiv mv zeiz gorngv doqc mienh maaih wuov maaih baengc nyei mienh. Maaih deix mienh ninh mbuo maaih baengc daaih ninh mbuo jaang oc, ninh mbuo nyei nqorngv-famv caux ninh mbuo sin zoux gorngv waac naaic mv doix dangc. Mbuo buatc oc, se gorngv weic zuqc ninh mbuo nyei jaang nyei fim fai ninh mbuo mbungh fim nyei jaang mv zoux gong oc, m'nqorngv heuc buoz dongz mv baac yie ndau buoz goiv fengx, yie ndau buoz goiv fengx dongz. Mv baac se gorngv m'nqorngv zoux gong nyei, nyungc-nyungc longx nyei oc, se gorngv m'nqorngv buoz mbuox dongz, buoz dongz hnangv. Se gorngv m'nqorngv mbuox buoz mv duqv zoux, mbuox yaac mv zoux. Nyungc-nyungc sin zaangc oc, muangx jienv m'nqorngv. Mv baac se gorngv maaih baengc nyei sin, maaih baengc nyei ziex nyungc nor, ninh goiv dongz, ninh goiv hnangv nor. Jiu-baang yaac hnangv nor. Se gorngv mbuo maaih baengc nyei oc, jiu-baang mienh, mbuo se daaih mv muangx m'nqorngv mbuox mbuo, mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Mv baac se gorngv mbuo benx wangc siangx nyei sin oc, mbuo muangx m'nqorngv Yesu Giduc, muangx ninh nyei waac mbuox mbuo zuqc hnangv nor zoux. Naaic jienv nyei bun mbuo, mbuo benx ninh nyei sin, ninh zoux mbuo nyei m'nqorngv. Maaih eix leiz gorngv ninh gunv mbuo, ninh goux jienv mbuo, ninh dorh mbuo. Mbuo horpc zuqc muangx ninh nyei waac. Ninh nyei waac yiem naaiv Ging-Sou oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh gengh laengz zingh Tin-Hungh oc, weic zuqc ninh nyei waac. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo mv zuqc cai gorngv mbuo zuqc hnangv nor zoux. Nyungc-nyungc mbuo zuqc hnangv nor zoux oc. Tin-Hungh nyei waac mengh nyei gorngv taux mbuo, mbuo heuc zuqc hnangv nor zoux mi'aqv. Maaih camv nyei oc, mbuo gorngv sienx Tin-Hungh daaih hnangv nor zoux oc. Se gorngv mbuo doqc ninh nyei waac nor, ninh mbuox mbuo zuqc hnangv nor zoux. Naaic jienv nyei yiem mbuo nyei maengc oc. Da'yietv kang daaih gorngv mbuo sienx ninh Tin-Hungh jiex wuom nyei leiz, jienv jiex mbuo, mbuo hnangv Ging-Sou gorngv nor, cuotv hoqc cuotv seix nyei gu'nguaaz oix zuqc hopv yungz lingh wuonh nyei nyorx. Tin-Hungh nyei waac, mbuo zuqc doqc taux Tin-Hungh waac, bun nuqv taux mbuo nyei maengc gorngv mbuo zuqc hnangv nor zoux, zuqc hnangv nor ziangh. Se gorngv Tin-Hungh nyei waac naaiv oc, gorngv heuc mbuo mv duqv zoux haaix nyungc oc, weic zuqc Tin-Hungh mv oix bun mbuo mun. Yie jangx taux yie ganh nyei maengc fih hnangv nyei oc. Zinh ndaangc yie faix ziangh hoc, nyei maa mbuo heuc yie mv duqv zoux, mv duqv zoux. Yie faix ziangh hoc yie wuov mv maaih haaix nyungc zoux, mv maaih haaix nyungc longc. Nyei maa mbuo gorngv heuc mv duqv zoux, mv duqv zoux, yie zorqv pa'yaang daaih ndoh jienv biaav, tekv fa'nekv daaih buov jienv ndortv zeix, ndortv zeix dangh. Ninh mbuo gorngv heuc mv duqv zoux, mv duqv zoux, yie daaih mv muangx ninh mbuo. Yie normh jouh jouh yie mv muangx ninh mbuo, sueih binc ninh mbuo gorngv, yie daaih muangx ndortv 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 jienv mingh. Ndortv gorngv ndortv zuqc naetv jienv ga'naaiv, yie mv jangx mangc, ndiqv zuqc naetv zuqc nyei cing-mborqc. Ih zanc maaih norm domh naanx jangx taux naaic, bun mbuo mangc taux domh mienh heuc mbuo mv duqv zoux weic zuqc ninh mbuo mv oix mbuo mun. Tin-Hungh nyei waac ninh heuc mbuo mv duqv zoux naaic, weic zuqc ninh mv oix mbuo mun, oix mbuo duqv longx oc. Tin-Hungh nyei lingc, Tin-Hungh leiz naaic heuc mbuo mv duqv zoux haaix nyungc naaic, maaih eix leiz gorngv mv dungx hoic meih ganh, mv duqv zoux mun meih ganh. Mv baac se gorngv Tin-Hungh heuc mbuo zoux haaix nyungc naaic, maaih eix leiz gorngv longx nyei gunv zoux, gunv tengx meih ganh. Mbuo buatc mengh nyei oc, Yesu gorngv oc, ninh nyei jiu-baang ninh ganh goux, ninh ganh bun qaqv, ninh ganh liuc leiz. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei oc, mbuo baamh mienh mbuo mv maaih qaqv, mbuo mv haih goux, mbuo mv haih liuc leiz. Mv baac laengz zingh nyei, Yesu Giduc ninh ganh laengz jienv naaiv se ninh nyei jiu-baang, ninh ganh goux, ninh ganh liuc leiz. Ninh haaix nor goux, ninh haaix nor liuc leiz oc. Naaiv mv zeiz haaix dauh nyei jiu-baang. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc, mv maaih haaix dauh haih daic weic mbuo, kungx Yesu Giduc ganh hnangv. Weic naaiv mv maaih haaix dauh haih zuoqc mbuo, kungx Yesu Giduc ganh hnangv. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo benx jiu-baang nyei mienh, mbuo benx church, mbuo benx ecclesia, Tin-Hungh heuc yiem hmuangx cuotv daaih, yiem zuiz cuotv daaih zoux cing-nzengc yiem njang nyei mienh. Mbuo zuqc zuotc, zuqc ei jienv sai-gorx mbuo zoux. Ninh mbuo sai-gorx mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Sai-gorx mbuo juangc jienv doqc Ging-Sou, juangc jienv daux gaux, juangc jienv mbuox mienh taux kuv fienx. Ninh mbuo yaac juangc jienv bun Yesu longc ninh mbuo zoux nyei kuv gong nyei jauv yiem ninh mbuo maengc. Hnangv yietc norm sin, jiu-baang hnangv yietc norm sin nor, norm-norm dorngx naaic maaih lamh longc yiem mbuo nyei sin naaic. Nzunc baav mbuo mv bieqc hnyouv mbuo nyei sin naaic. Maaih deix dorngx mbuo mangc mv buatc, mbuo mv hiuv duqv nyei dorngx, mv baac nyungc-nyungc dorngx naaic maaih lamh longc. Naaic jienv nyei bun mbuo, yiem mbuo jiu-baang mienh nor yaac oix bun mbuo hiuv duqv dingc. Mouz laanh mbuo, mouz laanh mienh, mbuo naaic jienv bun taux jiu-baang mienh. Mbuo daaih naaiv zueiz jienv muangx oc, yaac tengx duqv orn taux dieh dauh mienh nyei hnyouv. Mbuo maaih ziex dauh haih zoux ziex nyungc oc. Mbuo maaih nyei fuqv dongh Tin-Hungh bun mbuo nyei zingh nyeic. Mbuo zuqc longc daaih weic ceix Tin-Hungh nyei jiu-baang. Mbuo haih longc zoux haaix nyungc mbuo gunv zoux jienv mingh. Liuz Tin-Hungh aengx tipv qaqv, tipv banh zeic bun mbuo camv jienv mingh. Norm-norm sin yiem mbuo jiu-baang, laanh laanh mienh yiem mbuo jiu-baang naaic jienv, jienv bun taux mbuo nyei jiu-baang, jienv bun taux Tin-Hungh. Laanh laanh mienh oc, mbuo ganh maaih mbuo ganh nyei gong zoux, mbuo zuqc zoux. Maaih norm ziangh hoc mbuo zuqc gorngv mengh mbuox taux Tin-Hungh, dongh yiem yie sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, yiem yie sienx liuz Tin-Hungh, yie haaix nor longc yie nyei maengc, yie haaix nor longc nyei qaqv, yie haaix nor longc dongh Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic zoux weic meih. Mbuo maaih ziex dauh mbuo haih gorngv, dongh yie hiuv duqv nyei, dongh yie haih nyei, yiem yie sienx Tin-Hungh daaih, yie longc weic Tin-Hungh. Mv baac mbuo maaih ziex dauh mbuo hiuv duqv, mbuo zieqv duqv gorngv yiem yie sienx Tin-Hungh daaih, yie daaih mv zoux haaix nyungc maaih zic zinh nyei bun Tin-Hungh. Dieh nyungc naaic yie longc ziangh hoc camv gorx zoux oc. Mv baac weic Tin-Hungh naaic yie mv maaih ziangh hoc bun ninh. Mbuo nyei maengc hnangv nor nyei fai? Nyungc-nyungc ziangh hoc meih maaih bun nyei, mv baac dongh jienv jiex wuov dauh meih mv bun fai? Meih mv maaih ziangh hoc bun fai? Jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Tin-Hungh ninh zic duqv puix duqv mbuo fu-sux ninh, zic duqv puix duqv mbuo taaih ninh, weic zuqc ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mbuo yiem hmuangx nyei dorngx, mbuo yiem zuiz nyei buoz-ndiev, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih, ninh heuc mbuo cuotv daaih. Janx nyei waac, Janx-Gikc waac heuc ekklesia, heuc yiem hmuangx nyei dorngx cuotv daaih, yiem zuiz cuotv daaih. Meiv-Guoqv nyei waac heuc church, church naaic Tin-Hungh yiem hmuangx nyei dorngx heuc cuotv daaih. Mbuo mienh waac heuc jiu-baang. Jiu-baang mienh naaic dongh Tin-Hungh heuc yiem hmuangx cuotv daaih, yiem zuiz cuotv daaih, benx mv guanh mienh. Mbuo mv guanh mienh, mouz laanh mienh, mbuo mangc taux mbuo nyei maengc oc. Zinh ndaangc mbuo yiem hmuangx, yiem zuiz nyei buoz-ndiev. Zinh ndaangc mbuo kouv gorx yiem zuiz nyei buoz-ndiev, yiem hmuangx nyei buoz-ndiev, yiem mienv buoz-ndiev naaic. Yie ganh naaic jangx taux nyei maengc hnangv nor, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc gengh aqc gengh kouv nyei. Mv baac laengz zingh oc, dongh yie hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, duqv bungx nqoi, duqv hiuv duqv maengc nyei mouz deic. Weic naaiv mbuo mouz laanh mienh, dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo benx dongh wuov Tin-Hungh heuc cuotv daaih ekklesia, jiu-baang, church nyei mienh. Yiem hmuangx cuotv daaih, yiem bieqc daaih yiem njang nyei dorngx, yiem zuiz cuotv daaih zuqc zoux cing-nzengc nyei dorngx. Weic naaiv mbuo mv haih zoux jienv zuiz mingh. Mbuo zuqc zoux cing-nzengc, oix zuqc gan longx Tin-Hungh. Naaic jienv nyei bun mbuo jiu-baang oc. Ging-Sou maaih ziex norm dorngx gorngv taux mbuo baaux nzung mbuo gorngv jiu-baang oix zuqc benx dongh maiv lamh daanh dorngx nyei dorngx, maiv waaic fangx nyei dorngx, maiv nyaux nyei dorngx. Mbuo longc nzung hnangv nor gorngv taux oc. Hnangv nor mbuo nyei maengc ni, mbuo juangc jienv zaah taux mbuo nyei maengc oc. Mbuo benx jiu-baang nyei mienh, mbuo naaic benx ekklesia, benx church. Yiem Yesu heuc mbuo cuotv yiem zuiz. Yiem Yesu heuc mbuo cuotv yiem hmuangx nyei dorngx. Yiem Yesu heuc mbuo cuotv daaih yiem mienv nyei dorngx. Mbuo hnangv nor ziangh, biux mengh gorngv mbuo cuotv daaih yiem njang nyei dorngx. Hnangv nor biux mengh gorngv mbuo leih hmuangx nyei dorngx. Hnangv nor biux mengh gorngv mbuo zoux cing-nzengc nyei jauv. Mbuo nyei maengc naaic maaih mbiuv nyei oc. Naaiv hoqc taux jiu-baang. Jienv nyei bun mbuo mangc taux, sienx gorngv yiem naaiv mingh mbuo haih dau oc. Mienh gorngv taux gorngv mbuo mingh taux gapv zunv buoqc zaangc hnangv. Mbuo benx jiu-baang nyei mienh, mbuo gapv zunv buoqc zaangc yiem norm dorngx heuc Cross Point naaiv. Mbuo jangx jienv naaic, mbuo jiu-baang mienh hnangv nor. Naaiv se Yesu Giduc nyei jiu-baang, weic zuqc Yesu Giduc ninh ganh liepc daaih, ninh ganh zoux mbuo nyei m'nqorngv, ninh ganh longc ninh nyei nziaamv maaiz mbuo nzuonx daaih. Mv maaih haaix dauh haih nzaeng duqv ninh nyei mengh, mv maaih haaix dauh haih nzaeng duqv ninh nyei njang-laangc. Mbuo jangx jienv naaic, bun mbuo nyei jiu-baang mienh mv dungx gorngv naaiv haaix dauh nyei jiu-baang. Weic naaiv mbuo yietc zungv benx sin nyei mienh, mbuo zuqc goux longx mbuo nyei sin, weic bun m'nqorngv haih duqv njang-laangc Yesu Giduc. Naaic jienv nyei bun mbuo, mbuo mouz laanh mienh hnangv nor. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei waac. Yie mbuo hiuv duqv dingc, hiuv duqv cing, hiuv duqv mengh, weic zuqc Ziouv nyei waac gorngv jienv mengh nyei. Yie mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc ganh laengz jienv oix liepc jiu-baang, laengz zingh liepc taux yie mbuo mienh nyei jiu-baang yiem naaiv Cross Point, bun yie mbuo haih zieqv duqv, bun yie mbuo haih bun meih, mv daan gorngv hiuv duqv meih zoux yie mbuo Ziouv, zoux yie mbuo Njoux Ziouv, mv baac bun yie mbuo jiu-baang mienh mouz laanh mienh nyunc mbuoqc meih, bun meih zoux yie mbuo nyei Ziouv, bun meih zoux yie mbuo nyei m'nqorngv, muangx meih nyei waac, ei meih nyei waac. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei waac. Laengz zingh Ziouv nyei en liouc taux, doz taux, njiec taux yie mbuo Iu-Mienh, bun yie mbuo haih hiuv duqv kuv fienx, haih duqv yietc liuz nyei maengc weic yie mbuo sienx kaux Yesu Giduc. Mv daan yiem heuc yie mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev cuotv daaih, heuc yie mbuo yiem hmuangx cuotv daaih yiem njang nyei haic nyei njang, bun yie mbuo haih aengx zunh Ziouv nyei kuv fienx mbuox taux yiem hmuangx nyei mienh, dongh mv gaengh haiz kuv fienx nyei mienh. Zaangc Diex, bun yie mbuo maaih buonc hnangv naaiv. Laengz zingh oc Zaangc Diex. Meih nyei en-zingh gengh hlo haic bun taux yie mbuo. Mbuoqc horngh nyei en, peix fuc nyei en liouc taux yie mbuo nyei maengc. Ziouv aac, yie mbuo mv zic duqv, yie mbuo yaac mv puix duqv. Mv baac yie mbuo laengz zingh, kungx gorngv mingh gorngv daaih weic zuqc Ziouv nyei en nduqc nyungc hnangv, yie mbuo duqv njoux, Zaangc Diex. Yie mbuo hnangv nor laengz zingh oc Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen.